Выль транспорт Юралысь видлалӧ ачыс. Регыдъя кадӧ автобусъяс ыстасны Изьва районӧ ылі районъясӧ ветлӧм могысь. Та вӧсна торъя колӧ, мед техника вӧлі ён да бур. Мы уже не первый раз получаем. Миянлы оз нин медводдзаысь вичмы техника республикасянь. Коми босьтіс казначейскӧй кредит, кольӧм во арын миянлы юкисны кык пазик, мый ветлӧны трассаті. Тайӧ кык автобусыс ветласны зимникъясті. Ылі инъясӧ, кытчӧ сьӧкыд воӧдчыны. Ӧтиыс мунас Няшабӧж, Кычкар да Кипеевӧ, мӧдыс Том сиктӧ. Сэні матӧ 82 километра. Таӧдз вӧдитчисны мӧд транспортӧн. Ӧні эм выль техника, сідзкӧ важсӧ ыстасны резервӧ. Нужно думать о том, как сегодня будет человек добираться, как он сегодня будет ездить на автобусе. Сегодня автобус должен быть на линии, он должен быть новый, надежный, современный. Ну вот по этому пути идем. Поэтому этот год мы вот до конца марта должны закрыть по поставке всех автобусов. Ну и дальше вы слышали в послании президента новая программа на продолжение обеспечения автобусами всех регионов. Абсолютно точно мы будем добиваться того, чтобы и в Республику Коми автобусы в новой поставке тоже были предусмотрены. Водзын Россияса Минтранспорт вынсьӧдіс Комилысь шыӧдчӧм да юкис 300 миллион шайт. Тайӧ сьӧм вылас регионын босьтісны автобусъяс. Ӧткымыныс ветлӧны нин Усинск, Печора, Чилимдін, Мылдін районъясӧ, а нӧшта Ухтаӧ. Со воис черӧд и Изьва районӧдз. Ставнас март помӧдз республикаӧ ваясны нӧшта 12 автобус.